Mũnini wa ngavana kaũndĩnĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwenda silikalĩ nene kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũiiti ĩthĩnĩkĩe mathĩna ala maendee na kũkĩla ungu wa walan'yo mweũ wa ũiiti wa SHA. Aineena kanisanĩ wa Katoleki, Mua nĩwaelesya kana ũlũsani nĩw'o ũtumĩte maũndũ ma ũiiti ungu wa SHA maendeea na kũsaanĩsya ene nthĩ. Aikũlya atongoi onthe maumanwe na ĩtomo ya ilovia isu sya ũiiti. Mwangangi ĩngĩ nĩwaendeea na kũkũlya ene nthĩ maendee na kũkwatĩanĩa vamwe na kũmĩtw'ĩka kana kũmũtw'ĩka mũtongoi wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka. Ayasya nĩwe ũketana nthĩ ĩno kuma mathĩnanĩ aya ma ũiiti ethĩwa akoosa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ twendete. Daniel Mwongele na maũvoo. Mũnini ũũ wa ngavana Francis Mwangangi ndaneena vaa kanisanĩ wa Katoleki wa Mua nĩwaelesya kana silikalĩ nene nĩyo yĩendee na kwonzya maũndũ ma ũiiti kwa kũtũmĩa naĩ ilovia ila ivathĩĩwe walan'yo wa ũiiti wa SHA. Ndaelesya kana kumana na walan'yo ũsu, ene nthĩ aingĩ nĩmaendee na ũnyamaa mũno nũndũ nĩmekũĩva ilovia isu na mayĩũkwata ũiiti. Unaona, SHA tunaambiwa tulipe na tulipe mwaka mmoja. Na tunafanya hivyo. Pesa imekuwa mingi kule Nairobi. Si ndio? Lakini hapa kwa wagonjwa hawalipi. Naona bishops, our Catholic bishops, bishops of the other church denominations, wanasema we have a problem with SHA. How do I now expect my own bishop aende kupigia president magoti ndio Bishop Kioko ilipwe? So, wacheni kuuliza pesa inaenda wapi? Pesa ni hii, mnaona wanazunguka kuitana delegates. Unapewa 10,000, 10,000, pesa ya bure. Alafu unasimama unasema unapigana na ufisadi. Ufisadi gani? And you are not explaining to us hii maneno ya SHA, si SHA. Pesa yote mamilioni tumeweka huko, tunaambiwa imepotea. But tunaona huko inakuwa dished everywhere. It's a challenge. Pesa iko huko, acheni kuuliza iko wapi, iko huko. Si ndio? Mingi kwa zuma hapa, ndio bange, hizo zenu hizo za SHA, SHA, si ndio inachukuliwa, inapata watu wanabribiwa badala ya kufanya kazi. Why don't we follow up hiyo policy ya Mheshimiwa Kibaki ya kujenga nchi na tunaendelea? Ĩvindanĩ yĩu nĩwaendeea na kũthingĩlĩla kana ene nthĩ nĩmaĩlĩte ũkwatana vamwe na kũvetanga atongoi ala mateĩthukĩĩsya kĩĩo kyoo, o ũndũ ũmwe na kũkwata mbau atongoi angĩ nthĩnĩ wa ũsakũani ũkĩte wa mwaka wa 2027. Ndaelesya kana atongoi ta Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩmo makakomboa nthĩ ĩno kuma mathĩnanĩ ta aya ma ũiiti. Lazima tukue kitu kimoja. So I was also saying, the same way our church is united, also as a region we need to be united. Umoja wetu ndio nguvu ye. Tuitikewa Raila kuya kwake andũ moo ĩkala i ODM. Na Ruto kũkũ ayĩ andũ make ĩkala i UDA. Na vaa Ũkamba mũyũka mũikengwa mũyĩwa ye, sakũi mũndũ ti kyama. What? Ĩmwĩwata? Yes. Please, tuombe na tukue as a region, now that we have one of the leading presidential candidates from this region. Itakuwa ngumu, na siwaambii hivi because I want to be in one party. No, it is good, always good we be united as one. Daniel Mwongela, Mũtũngũ TV, kuma kanisanĩ wa Our Lady of Rosary wa Mua, ũla wĩ vaa mũthya kĩĩma kĩĩ kya Mua, kaũntinĩ ya Masakũ.